Күндү биһиги нэһилиэкпит кэрэ аҥаардара, биһиги ийэлэрбит, эбээлэрбит, эдьиийдэрбит, балыстарбыт. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, аан дойду кэрэ аҥаардарын күннэринэн Болугур нэһилиэгин эр дьонун аатыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн, биһиги эһиэхэ баҕарыа этибит тақа алмааһыны, таанах доруобуйаны, иллээх-эйэлээх олоҕу, дьолу-соргуну, инньэ диэн тураммыт бу сибэкки чөрбөтүн бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Күндү нэһилиэкпит кэрэ аҥаардарын сааскы кэрэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит! Нэһилиэкпит күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, кэрэ кыргыттарын аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибит! Кэрэ аҥардарбытын сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит! Күндү кэрэ аҥардарбытын бу кэлбит сааскы бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ!